This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song hani lamsogo ani YouTube channel, norok kaham tongbai, ang to kaham no, norok kaham tongbai comment khai sadi. So ang tini mistake sin video phunuknai, video ni mung wngkha Yamrok Bwsai part 6, amoni mistake sin. So norok Yamrok Bwsai part 1 ni theke part 6 jora twrwng naikhe comment khai sadi. Ang to aswk chajakha, aswk chajakha, haiphano chini dara hoku bai chini bias sir ni next level. Mane bongni acting rok da, as reality hingjago ta. Bongno chini o da hokuno o je, tamnai o je yamrok ni, mane bo je bono part rwmani ta, bo bai pura shoot khaisuka wngna bo rwngo bongni acting pura next level. So, tabuk norok jodi no o part 6 ni video naiya kho hwnkhe bono ang o part 6 ni link ang description o rirwno. So, norok ah jaga click khainai norok video, full video bo nai mano. Norok naijak hwnkhe ba tajamsa. Tabuk je naijak rok bagwi hwnkhe ang description o rinai. So, tabuk mistake sin nainani cheng lai siwano ang aswk kok saliya, norok video no puila the paisa jora naijak wngdi. Hwnkhe je video o part 6 o kisa misa mistake mani amo ang nokno phunuknai. So, video just fun ni bagwi sudu ang kebono hate khai sana manya. So, omono aswk sere sere ta nadi ta. Hwnkhe chwng video no aswk kok sawi video no cheng lai siwano. चल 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। चल, ए, चप्पल छोड़ दिया। हम फर्स्ट, हम फर्स्ट। Hwnkhe tabuk o scene no naidi, ang je aro saini mano kaham khe nukmankha na o chair no norok bo jaga, bo jaga ya hwnkhe naidi, koi ekta scene ni pore tabuk tei single phone phuru naidi, o jaga ni chair norok kaham khe nukmankha na o jaga ni chair puila khe tongo tabuk kwrwi wngthaka. So norok kaham khe saimankha na omo mistake. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Norok tabuk o scene no naidi, norok kaham khe saimankha na oro to chair kwrwi kha. Khe tabuk borok nokni nongkhorwi painai koi ekta scene ni pore baino, bai sar tei masa boni baino sitok phuru hwnkhe naidi. O jaga chair puila kwrwi. Tabuk teisa sokpai siri phaikha. Norok kaham khe saimankha na omo mistake. Oh, really? Norok tabuk jang ero saini mano oro botol rok chair rok norok kaham khe nukmani tongkha na. Naidi koi ekta scene ni pore tabuk naidi aro botol bo kwrwi kha chair bo kwrwi kha. Norok kaham khe saimankha na omo bo mistake. Okay. 2 hours later. Okay. Norok bo kaham khe khna khna bai song, ang bo kaham khe khna kha 2 hours later hinwi sao. Hwnkhe si tabuk borok kwnwi chini bai sani logi to aswk tongnai boni bai tamoni sa norok kaham khe khna di boni bukhuk bai no. चल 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। चल, ए, चप्पल छोड़ दिया। हम फर्स्ट, हम फर्स्ट। Aw. Kok samang kai tong bole, kok samang samang. क्या बोला तूने? Hwnkhe norok kaham khe saimankha na 2 hours later hinwi samani pore se chini bai sani logi tongnai boni bai 3 ghonta hinwi sao. Hwnkhe norok kaham khe saimankha na amo mistake. So, o video just entertain ni bagwi se do, kebono hate khai swnamjakmani ya. So, obono kebo serious ta nadi. So, norok video no puila the paisa jora naitongmani bagwi belai belai khe hambai. So, norok video no chajakha khe like, comment, share khai tapok di, specially subscribe video no paisa jora naimani bagwi belai belai khe hambai tei waisa maya pharo. So, norok video no subscribe khaijak khe subscribe sini bell icon no click khai rwnani tapok di, jephru ang video upload khaio nongoro notification sogwi mana bagwi. Hwnkhe tini bagwi aswk no do, kha khai norok onek onek video no enjoy khaigana hinwi, kebono hate ta khailai di, aswk no ang sana muchungo, tini bagwi aswk no, tata.